5,5 miljonit alla 25 aastast noort on praegu Euroopas töötud. See on ligi 23%, aga mõnel pool on olukord veelgi hullem, näiteks Hispaanias või Kreekas, kus noorte hulgas on töötuid enam kui 50%. Aga olukorrale on lahendusi, üks neist on noorte garantii. Euroopa Komisjon tõstis esile alla 25-aastastele suunatud noorte garantii algatust kui parimat meetodit tööpuuduse vähendamiseks. Seetõttu paluski Euroopa Komisjon kõigil liikmesriikidel sarnaseid algatusi rakendada. Noorte garantii ei jäta kedagi kõrvale. Kõigis liikmesriikides tagatakse, et igale noorele eurooplasele pakutakse töö- või praktikakohta, väljaõppe või muu tasemekoolituse võimalust 4 kuu jooksul pärast kooli lõpetamist või viimaselt töökohalt lahkumist. Mõnes riigis, näiteks Soomes ja Austrias, juba tehakse seda ja see toimib. Garantiikavad on eri riikides erinevad, ühtset ja kõigile sobivad mudelid pole olemas. Loeb vaid tulemus, et ükski noore ei jääks kõrvale ilma abi saamata või võimaluseta leida endale hea töökoht. Euroopa Liit püüab aidata liikmesriikidel sellised kavad käiku lasta. Ka sina saad aidata, kui räägid oma kodumaal noorte garantiist ja reklaamid seda head lahendust.